Hello, kids! Today we are going to learn basic phrases, English and Spanish. Are you ready? Let's begin. Close the door. Cierra la puerta. Open the window. Abre la ventana. Turn off the lights. Apaga las luces. Turn on the TV. Enciende la televisión. Where are the keys? ¿Dónde están las llaves? Let's eat. Vamos a comer. Dinner is ready. La cena está lista. Clean your room. Limpia tu cuarto. Make the bed. Haz la cama. Take out the trash. Saca la basura. Wash the dishes. Lava los platos. I'll cook dinner. Cocinaré la cena. Set the table. Pon la mesa. Vacuum the floor. Pasa la aspiradora. Do the laundry. Haz la colada. Fold the clothes. Doble la ropa. I need to mop the floor. Necesito fregar el piso. Water the plants. Riega las plantas. Feed the dog. Alimenta al perro. Don't forget to clean up. No olvides limpiar. Let's guess these words in English. Cierra la puerta. Close the door. Abre la ventana. Open the window. Apaga las luces. Turn off the lights.
Enciende la televisión. Turn on the TV. ¿Dónde están las llaves? Where are the keys? Vamos a comer. Let's eat. La cena está lista. Dinner is ready. Limpia tu cuarto. Clean your room. Haz la cama. Make the bed. Saca la basura. Take out the trash. Lava los platos. Wash the dishes. Cocinaré la cena. I'll cook dinner. Pon la mesa. Set the table. Pasa la aspiradora. Vacuum the floor. Haz la colada. Do the laundry. Doble la ropa. Fold the clothes. Necesito fregar el piso. I need to mop the floor. Riega las plantas. Water the plants. Alimenta al perro. Feed the dog. No olvides limpiar. Don't forget to clean up. Thanks for watching.